Акӏэ хуежьа иджы. Мис мыр я пӏыгъыж а тетрадыр фӏыгъ. Лӏот абдеж щытатэр. Мыр къелыну гупым Алыхьыр и дэӏэпыкъуным сыхьэтыр къэсыхукӏэ и акъыдэщ. Акъидэ жиӏэ. Мис а акъидэ псалъэр, иӏтикъад жаӏэ. Иӏтикъад жиӏэмэ, лӏо къикӏыр. Гум быдэу ириубыдэ жиӏэура. Гум быдэу ириубыдэ иӏтикъад деуджэ. Езыр къытекӏыжар акъэдэ ягькъиду жери хэтщ хьэрыпыбзэм псалъэ. Гуэр зэпхын, быдэу зэрыгъэубыдын жиӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ акъэдэ аль-хьэблэ, кӏапсэр зэрипхащ жаӏэ. Кӏапсэр быдэу зэрипха, зэригъэубыда. Мис а псалъэр гум дей къахьри, а гум быдэу ириубыдэ. А гум быдэу ириубыдэм теухуауэ акъидэ жаӏэ. Акъидэ щыжаӏэм дей щӏэныгъэлӏхэм абы и лъабжьэм щӏэту ядж хабзэ ищхьэкӏи жытӏауэ щытащ. Иманым я и пкъыгъуихра хы хъуӏэ, рукних хъуӏэ, ара ядж хабзэ акъидэмкӏэ. Алыхьыр уи фӏэщ хъун, бегъымбар, бегъымбархэр уи фӏэщ хъун, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, къэдэр ӏуэхур уи фӏэщ хъун. Хъуа хы? طيب. Абы щӏыгъужу зыгуэрхэри хагъэхьэ дэ суннэм тетхэр модрей бидӏа лэжьхэм къазэрыщхьэщыкӏыр къыхагъэщу. Псалъэм и хьэтыркӏэ ахьлу суннэр имамым зэрыбгъэдэт, унафэщӏым зэрыбгъэдэт. Мис абы и гугъу ящӏ. Ахьлу суннэр сэхьэбэхэм зэрахущытыр, ахэр къазэрыгурыӏуэр. Ахьлу суннэм я хьэл, я хьэл-щэнхэр, я щытыкӏэ. Мис ахэри хагъэхьэ акъидэ ӏуэху.